Halo bosku, welcome to Jengger. Ketemu lagi dengan si Tohan. Salam inovasi pertanian. Sorry bos, tarik tangkai dulu biar lancar kita berbicara dan menjelaskan ini lebih detail. Oke, langsung saja. Di depan samping saya ada mesin-mesin, yaitu mesin untuk penggunaannya di giling padi dan separator padi. Separator keras. Ini separator keras bisa, separator padi bisa. Ini digerakkan oleh listrik. Ini mesin giling padi Yasuka yang dua fungsi. Oke, memang hasilnya udah bagus, tapi biar lebih bagus lagi kita coba menggunakan ini seperti apa hasilnya dan bagaimana kualitasnya. Oke bos ya, kita langsung aja karena review ini sudah saya jelasin di video sebelumnya. Review ini juga sudah saya jelasin di video sebelumnya. Oke, kita akan uji langsung seperti apa hasilnya. Oke, ikuti terus. Jangan lupa like, subscribe dan bagikan. Kalau mau di subscribe ya terserah lah. Yang penting kalian puas nontonnya. Oke, ikuti terus. Salam inovasi pertanian.
beras superior. Nah, utuh, bersih, putih. Jadi ini langsung masuk ke Magicom, nggak berambut dia. Oke ya, sip ya, bagus. Kita kalau mau ubah lagi lebih berkualitas, kita masuki ke sini. Oke, seperti apa hasilnya? Oke ya. Ini sebelum kita masuki ulang lagi ke separator, kita akan uji dia lebih bagus lagi, biar lebih utuh lagi, lebih dari premium. Oke, kita uji. Sip, lanjut. Ini dia sebelum. Oke ya. Oke, saya ambil dulu. Ini dia. Oke, kita akan masukin lagi. Coba. luar biasa. Separatornya juga berfungsi dengan baik. Ini separator padi bisa, beras bisa, jadi dua fungsi ya. Nih, panirnya ini kan. Buat anak ayam, anak entok. Wow. Iya nih. Uji coba dulu, direndam. Mana yang apung, mana yang enggak. Oke ya, sip. Oke.